Ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nigo atebire ng'a egetambo keria egetindi kia richiko ngechi koimokerigwa gochia ase abamenyi b'ekaunti ya Nyamira abwo babwate amache y'ekaunti beng'userete. Bagokwana ekero ki'ogochakigwa gw'ebodi enyia ya Nyamira Water and Sanitation Company magega y'okwebaga korwa ase eria Gusii Water and Sanitation Company nigo bono ebodi eyio yachakire emeremo bene buna omosaki oito Stephen Nyariki Mbunde aariganirie oroboti orwo ase enchera ya bene korwa ase ecounty ya Nyamira. Maiga y'ecounty ya Nyamira kwerusanania n'ekambuni y'okwenana amache ya Wasco, Gusii Water and Sanitation Company, na korosia eyabo ya Nyawasco, Nyamira Water and Sanitation Company. Nigo ase rituko ria rero baigeke eboard eyio erache gotenenera ekambuni eyio bene. Ase omoyega oragwa nomogavana o Nyamira, omosike Amos Nyaribo. Nkorokwa Amos Nyaribo, omogavana o Nyamira County. Rero iga ntwabwate omoyega bw'ogoansa eboard ya Nyamira Water and Sewerage Company. Officially nabalaunchiri, nabo nabarabwo naende officially mbono bagoansa egasi. Amo kare na Kisii County ase. Company akarokwa Wasco, lakini tokanyora na Yota eneiri Nyamira. Gekagera togatake edecision yogokora separation ase egesongo gekorokwa divorce. Ekero omonto akore ase ecompany yaye. Kagokwana ekero ekio nigo omogavana Nyaribo ereire ng'a bono obokoreri mbochi kwenanwa bw'amache buya ase ekaunti ya Nyamira kobua riria kare yabwataniri ase orogongo rwa Gusii. Twabwate na Wasco neri mbabwate okoeneria. Okoeneria gogosabwa ensemo eyemo mono kobua ensemo yende. Kera amache abutoire aa mbari korespond bwango. Eyio bono ase intwe tobwate ebody yaito, naende obomanagement bwa amache bogochi koba ase amaboko aito, it's up to eboard emanye na chibill chia amache korwa esitima nchire well managed, naende nchire controlled. Igo nkore nkai gochia motwe ntochi gotwara obokong'u. Nigo Nyaribo arure ekura entindi. Gochia baria baibete amaache, na kwerera ng'a mbaka egetambo keria getindi keirwe, nyore mbakogenderera goakana amaache gochia ase ekambuni eyio ya Nyawasco. Connectivity will be done in the whole of Nyamira. We also know there is a lot of leakages of water in Nyamira. Some people were receiving water without following the right procedure. Walijificha wakaconnectiwa maji, no meters are there. So that's why that problem has been there. We also need to look at the workforce of Nyawasco which we have inherited and see uh, what kind of staff. Koa abanto baito amache, amache amaya, naende banywe. Ekiagera moroche konya Nyamira, Keroka, na ase ande nkoranyore interruption y'amache, na ase engencho ya mismanagement. Ebodi eye twachorire rero, naende twainaugurated rero, goika eorokie steadfastness, ekore egasi yabo buna etakeire, otherwise nero tora depend go succeed. Ase ebodi bene eyio y'egekwobisi, nigo boigo yagenderere gosaba omonyamira ng'a mbachi goting'ia obokoreri bw'okwenana amache ase ekaunti engima. Naende bono egasi totagete nogo support ecounty twanse number one gokora mapping ase amache agwenerete gotoka both rural and urban area. Stephen Nyarikembunde, Ensoko TV, Ekaunti ya Nyamira.